Nehemia tahi, Nehemiah 1. Ko nga kupu a Nehemia tama a Hakaria, na i te marama Kihireu, i te 20 o nga tau i ahau i Huhana i te whare kingi. The words of Nehemiah the son of Hekaliah. And it came to pass in the month Chisleu, in the twentieth year, as I was in Shushan the palace, Ka tae mai a Hanani tētahi o ōku teina, rātou ko ētahi tāngata o Hūra, ā, ka ui ahau ki a rātou ki ngā Hūrai i Māwhiti, i Māhui o ngā whakarau, ki Hiruhārama hoki. That Hanani, one of my brethren, came, he and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. Ā, ka mea rātou ki ahau, Ko ngā oranga i māhui o ngā whakarau i reira i taua kawanatanga, he nui te hē, te whakahāweatia. Kua pakaru hoki te taiepa o Hiruhārama, ā, kua wera ōna kēti i te ahi. And they said unto me, The remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. The wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. Anō tōku rongonga i ēnei kupu, ka noho ahau, ka tangi, ka pōuri hoki a taka noa i ētahi rā. Nā noho puku ana ahau, inoi ana hoki ki te aroaro o te Atua o ngā rangi. And it came to pass when I heard these words that I sat down and wept and mourned certain days and fasted and prayed before the God of heaven. A ka mea ahau, Auē e Ihoa, e te Atua o te rangi, ko te Atua nui ia e wehingia ana, e pupuri ana i te kawenata, i te atawhai mō te hunga e aroha ana ki a ia, e pupuri ana i āna whakahau. And said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love him and observe his commandments. Tēnā, kia tāhuri mai tōu tāringa, kia titiro mai anō au kānohi, kia whakarongo mai au koe ki te inoi a tōu pononga, e inoi atu nei ki tōu aroaro i te ao, i te pō, mō au pononga, mō ngā tama a Iharaira, i ahau e whāki nei i ngā hara o ngā tama a Iharaira, i hara ai mātou ki a koe, āe rā, kua hara ahau me te whare o tōku pāpā. Let thine ear now be attentive and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant which I pray before thee now, day and night, for the children of Israel thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee, both I and my father's house have sinned. He rawa tā mātou mahi ki a koe, kīhai hoki i pupuri i ngā whakahau, i ngā tikanga, i ngā whakaritenga i whakahaua e koe ki tōu pononga ki a Mohi. We have dealt very corruptly against thee, and have not kept the commandments nor, statu nor the statutes nor the judgments which thou commandedst thy servant Moses. Tēnā, maharatia te kupu i whakahaua e koe ki tōu pononga, ki a Mohi i mea rā koe, Ki te poka kē tā koutou, ka whakamararatia atu koe, atu koutou e ahau ki roto ki ngā iwi. Remember, I beseech thee, the word that thou mayest the word that thou commandedst thy servant Moses, saying, If ye transgress, I will scatter you abroad among the nations. Otia ki te tahuri mai anō koutou ki ahau, ā, ka pupuri, ka mahi i āku whakahau, ahakoa i pei ai ētahi o koutou ki te pito whakamutunga o te rangi, ka kohikohia mai rātou e ahau i reira, ka kawea mai anō ki te wai i whiriwhiria e ahau kia noho tōku ingoa ki reira. But if ye turn unto me and keep my commandments and do them, though there were of you cast out unto the uttermost part of the heaven, yet will I gather them from thence and will bring them unto the place that I have chosen to set my name there. Nā ko au pononga ēnei, ko tau iwi i hokona e koe, arā e tau kaha nui, e tau ringa kaha. Now these are thy servants and thy people, whom thou hast redeemed by thy great power and by thy strong hand. Tēnā, e te Ariki, tāhuri mai tōu taringa ki te inoi a tōu pononga, ki te inoi hoki a āu pononga e mea nei kia wehi i tōu ingoa, kia tika rā tā atawhaitia e tēnei tangata. Oh, kia tika rā tā tōu pononga āianei, homai hoki ki a ia kia atawhaitia e, te, e tēnei tangata. Ko ahau hoki te kaiwhakainu a te kīngi. O Lord, I beseech thee, let, nigh, let now thine ear be attentive to the prayer of thy servant, and to the prayer of thy servants who desire to fear thy name, and prosper, I pray thee, thy servant this day, and grant him mercy in the sight of this man, for I was the king's cupbearer.